tá rubal a dhéanaine ar ifigi puist le déine. Díiríon na gadithe seo ar bhná don chuid is mó. Ba bhailm má chuntas rúna. A ce fá? Má héadrá deile be si de rubáil popanaí. Ní bhhagadtíis le áit begur na ras na rú, be si tá. Weil tásúla am ggólan ceiced. Mmm.